Escaping nights without you, with shadows on the wall. My mind is running wild, trying hard not to fall. You tell me that you love me, but say I'm just a friend. My heart is broken up into pieces, cause I know I'll never free my soul. It's trapped in between true love and being alone. When my eyes are closed, the greatest story told. I woke in my dreams, are shattered here on the floor. Why, oh why, tell me why not me? Why, oh why, we were meant to be. Baby, I know I could be all you need. Why, oh why, oh why, I wanna love you. If you only knew how much I love you, so why not me? The day after tomorrow, I'll still be around to catch you when you fall and if I'll let you down. You say that we're forever, our love will never end. I've tried to come up, but it's drowning me to know you'll never free my soul. It's trapped in between true love and being alone. When my eyes are closed, the greatest story told. I woke in my dreams, are shattered here on the floor. Tell me, baby, why, oh why, tell me why not me? Why, oh why, we were meant to be. Baby, I know I could be all you need. Why, oh why, oh why, I wanna love you. If you only knew how much I love you, so why not me? You won't ever know how far we can go. You won't ever know how far we can go. Why, oh why, tell me why not me? Why, oh why, we were meant to be. Baby, I know I could be all you need. Why, oh why, oh why, why, oh why, tell me why not me? Why, oh why, we were meant to be. Baby, I know I could be all you need. Why, oh why, oh why, I wanna love you. If you only knew how much I love you, so why not me? Let me be your hero. Would you dance if I asked you to dance? Or would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away.
За тэр шахан байрсан загснуудаа төрсөг ингээд давслаад өглөө идэнэ. Айгуу гоё. Тийш тий. Одоо ингэж байгаа наранд ямар юм те. Ингэж байгаа тавхан харж байна. Энэ бол тэр чигээрээ шимт хичээл. За ингээд хөлж. Оо энэ баггүй. Тань шүтээ англи. Кофе гэж яагаад л оо сайн байна. Нэг тийм энэ чинь гоё наач яг хөөх реклам зураг авчиж байгаа юм шүү. За ингээд өглөөний кофе. Иймэрхүү. Хамгийн тансаг болж байгаа. Тэгж явах чинь аминд юм бүх юм гоё. Хамгийн гол энэ чинь явж байгаа. Тэ? Энэ харж байна. За. Одоо нөгөө тогтсон хийсэн дараа надад шүү. За энэ бол тест нэр амар юм. Ерхэд ингэж үгийн орноо нааш ингэж юм. Манай өнөө кемп игээд одоо энэ юм бол юм. Тэгэхээр энэ хоол модыг болж умруулдаг юм дээ. За. Нэг шин процесс гэлтэй. Ямар хоол вэ чи? Ямар хоол вэ? За. Ориг Монгол. Зэн шүтээ. Порт буцлаа. Хэрийн гэдэг порт. За манай бол ингэ бит юм аа. Тэгээд чөлөөт юм. Супер. Бүгд ингэ угаалдаг. Энэ рухтагийн урам, спегийн урам гэж одоо ингэ өөрхөн тавьтай. Бүгдийн энэ хүн өөрөө хийсэн. Энэ бас нэг юм уухад гэдэг юм уу яа. Бабаар. Хоолой гоё болж байна те. Үнэр бол тасархай байна. Та нар ирээ үнэрлэлтэй бол ер нь гадарч байгаа гэдэг. Энэ сайхан мах ингээд усалж яхад үнэр нь ямар байдаг вэ те. Тэгээд ингээд ийшээ ингээд өвгийн нөрийн хийжээ. Wake till 6 a.m.